If I byrja við að leta John Lennon seta húlægi, þá er nú sýja að ég er en draumar. Og það vann ég eisni að tíkunga vera þessa vökur löta við þér saman her við Norrlandahúsin. Það som fyrir var grótt er þetta grönt, og það som fyrir var grönt er nú færi að spretta. Svoleiðs virkar útbyggving, svoleiðs vexur heimrun og við vexa því. Það finnst en allsamt veksandi vitanarsjáum som tók skjær om svometói som vísindalega tilgångur svo dagsins ljós við Galileo Galilei og örum forvirtunum forfæðrum. Eitt vitanarsjáum som gjer at við, om við vilja það, alltid kunnu byggja vujari á það vísindalega arbeidi som langu gjørst. Endurtökur í ikkje okkara sérvæg. Við plýja ikkje. Nei, heldur vilja við hugsa nútt og bjóða færnar vitan hef við nútjum aðstöði. Þetta vitanarsjáum er okkara arfur og okkara lútur. Við að taka með akademiski útbyggving hefur við okkn okkur enn að taka góng som gér er við omgangi aftur fyrir að sutja heiminn gjögnum barndómsins einföld og brillur. Við hafa fengið nútja brillur. Hjertfallega til lukku við nýttu brillinu, öll sonur. En að selja kvöðu berið nýttu brillinu tjá Jón Krakasteg, som er den fyrst í landunum som lukur pregg som master í Vestnordic Studies. Jón hefur granskað um meðvætingar tryggt. Á heimasvinni tjá Sæðsrunum verið greitt frá um hans að grænskjöld. Það snur sér parstuðis um hvossu við samskipa að kókvarsæka hvossu við fremja eitt umskipa skipta frá innflutningi af medvörum og við hafa vissar pesticídur og handelsstöð til lokalt framleita búrartikka medvörframleyslu. Við erum spenntir að það snurðu sig eisni um hvossu við hafa tryggt fyrir að við hafa med um munnum. Om eitthvers lega af kreppi tekst jú upp som hægt eða parstuðis hefur vissar er sambandi við umhæmins litna. Þetta er áhugavert evne, ikke minst í okkara globalisera og tugum. Her öll hemsins lónd dúa okkar samband og samhandel av vörum, tænastun og arbeidsmeng. Þetta er sjálfant positivt, men gjer okkur samstundus svo sérstærkliga vibreitjum her í fyrrjum. Ætt nú í mun til innflutning av medvörum, av olje og í mun til arbeidsmeng. Því eiga við að styrkja lokali framleiðsluna á öllum mótum. Evni tjá Jón því eisni viðkomandi um mun til útbyggving. Om við leta okkur um nýttu brillur okkara, svo vísur en röð af kanningum á hvern tvittning það hefur við samfélag að hefa eitt universitet, sér enn lokalum og nationalum sjónarhóttum. Því hví skulle við hefa okkur egna universitet? Avirskat her i heila tidsje samfellegi, positiv. Her kan vi ha vist av kanningar ur Bulgaria, Nigeria, Senegal og Sur-Afrika. Her granskarar vittjer at hei utskapar livet politisk og sosiale og mentinarlig arin som universiteten i hava av lokale omkvar, begge lokalt og nasjonalt. Að hækka lærerstofnar som held hefa mittlum luttla og ongu áhverskan á búskapin yfir styrtutói. Men upp á longur sikt kunnu virka stimbrandi við það að útbyggvingar hverskust vera settar á stofn þá er vinnan vissur áhendur. Politist er lægstjóðsinn til hækka lærerstofnum komplexur og ongur kontroversiellur. Hefur við skilt mittlum að tvæta það gamla búrstur og að byggja upp nýtt. Okkudur stóla hægri lærerstofnar undir gómul regíma og er að þú er veit að það er protected space her kritikkur og anstöða kunnu mennast og bjónast. Her umframt hefa hægri lærerstofnar en þú hefði læklót við mun til að veita starfsfólk og ég kunnu reka samfélagi og ég. Eftir stóra politiska bröðingar. Við nýttu brillum okkar að lesa við kanningum um sosiala tökningum, her útbyggving og særlega hægri lærerstofnar eru við til að bróta negatívan sosialan arv, svo nefnda sosialan transformasjónum.
Hentan helt avgjørende, da vi vil vise at utnyttjen at her var sine egne lærerstående. Mentalvælige avgjørende og leiklotteren eisende stålur med hva sted. Hakre lærerstående virker som en kanal, som flyter hosgått og tankarkomter ur utheimen og inn i nærsamfølgene som annars har hod til at lede seg efter om seg selv. Eisen har vært hakre lærerstående en tøyende leiklott for at det kommer til å arbeide, kanna og menna mentalvælige arv, såsom tonelæg og bokmenter. Vi har kjøskapenlige en tøtning. Til såst at står en tøtning vi har et livende universitet og akademisk omkvarv i fyrre. Av flere årsøkken, bilskaperlige vi har veit av skikkelige arbeidsmeier, politisk vi har vært kledingarstaver for kritiske røtter, sosialt vi har skapet sosial dynamikk og mentalvælige vi har flyttet hosgått og mentalvælarv, mittlen stålmer og land. Og tog kære fellegjer, her var vi som i dag er opptidsen og i alt av akademiske familiene, men er særlig skilte til å være værhalde og tale et. Så hakker lester og fråskaparsetre er for åsækkelig om avloppen og etfinningen. Ta må vi kossa nødje brillene og være borg. Ta være seg i føringardøven, bindeklubben, tjekkfunden, eller ærestene her vidane ratt og røttene leker herres lag. Som parser av akademiske familien har vi finnet en gav, en fram i kjørratt, som faven er under kring heimen. Og vi har finnet særlig gode møllekker til å skape opp denne gode tilværende, og her vi reisende skilte til at takke arbeid. Vi brillen oppere har vi finnet særlig evne til å skilje heimen, til å skilje globaliseringene og innskleggen mellom land, mennesker, meninger og mentaler. Til å skilje sosialt rettvise og mannerrettende, og at skilja tøtningin av friarskapan og konfliktløsing og i öllum byggjöfum. Og ikkje minst, at just okkara aftarli av akademikarum hefur ein helt særljan möguleika, ja, skildtok at seta búrardikt og i öllum lufsus byggjöfum og i hasetum. Omgandi áfur hefur heimrið verið svo rúkur som nú, og omgandi áfur hefur tøknin verið svo framkomin som nú, og hóðast við dagli að höyra krutsch og hýlge. Svo tala hagtölunni fyrir sig til við ongandi verið svo fríðast, svo nú. Men við ætla óttan brillir yfir öll samtum að heimri er okkur best til oss frá okkara börnum og barnabörnum, svo framvís hefur til góðar að sutja trö, fjöll og sjeng. Við kunni afgjöra hverja náttur við gjöfum við erum börnokkar. Ja, hvordan tungan arv þess búið að taka upp eftir okkur? Hvordan gera þessu þegar? Ég veit það faktisk ekki, men ég hef ég bóð upp á hver við kunni byrja. Og þegar við að setja okkur upp og móta sjukkligare overnöslu. Við erum overlögg, við eigum okk, men fordælingin er í lendi. Og her við eisen gera upp við hver ro og kappingarmentan her menneskene best er å anpå og i hånden om at vi lykkes til 1% om. Er mentan her vidtjøst kappingarneder og ikke medmenneskene.